M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale, tisinkhesinkhe mawu a Mulungu. Mawu amene tikusinkhasinkha akuchokera pa Yeremiya chapter cha 17 ndime ya 5 mpakana ndime ya 8. Chauta akunena kuti, Tsoka kwa munthu wodalira munthu mnzake, amene amagonera pa munthu mnzake kuti amuthandize, pamene mtima wake wafulatira Chauta. Woteroyo adzakhala ngati chisamba m'chipululu, ndipo sadzapeza zabwino. Adzakhala m'chipululu mopanda madzi, m'dziko lamchere mmene anthu sangathe kukhalamo. Koma ndi wodala munthu wokhulupirira Chauta, amene amagonera pa Chauta. Adzakhala ngati mtengo wodzalidwa m'mphepete mwa mtsinje, umene umatambalitsa mizu yake m'mbali mwa madzi, suopa kukamatentha, chifukwa masamba ake safota. Pa chaka cha chilala sukuda nkhawa, ndipo suleka kubala zipatso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ndimanena nthawi zonse kuti Baibuloli si chinthu chongoti chingotitengera ku paradizo, koma ndi buku la moyo wathu mmene timapezamo mfundo zoyendetsera moyo wathu. Ndipo aliyense amene alitengera serious Baibulolo, ngakhale moyo wake wathupi umatukuka. Zili malingana kunena kuti kodi ukamalimvesera, ukumalimvesera ndi mtima woti upeze muzokutukula, kapena ungofuna kuti ungolungama? Koma tamvesereni mawuwo, akukamba za tsoka komanso mwayi. Muganizire za mtundu wa ife Amalawi kapena anthu akuda. Nthawi zina timakhala ngati mtundu umene Mulungu mwina satikonda, kapena mtundu umene tili ndi tsoka. Chitukuko tilibe, makobiri timasowa, ngati kwamenyana anthu timamenyana ndife tomwe. Anzathu azungu akupanga zinthu zodabwisa dziko lapansili. Zonse zindikugwiritsa ntchitozi za azungu. Ife bwanji? Ndiye ndafuna kuti tiamvesere mawu awawa kuti sakungokamba za moyo wakumwamba. Akuti tsoka kwa munthu wodalira munthu mnzake. Ndiye kuti chani? Si ife amenewo? Anthu amene timadalira azungu nthawi zambiri. Tikangomuona mzungu taona chipulumutso. Akuti munthu amene amagonera pa munthu mnzake. Amene tikamagona, mamona kuti tizipanga mapulani a ife, timakhala tikugona ndi kumasamira kuganizira kuti mzungu kamunamiza bwanji kuti andigayire makobiri, kodi mzungu ndikapanga bwanji kuti andinyemereko, kodi abwana anga ndikanamize iti kuti andigayire. Ukhala ngati kuti wasamira pa munthu, ndipo ukamagona umakhalira kunena kuti ukuganizira za iye uja. Koma akunena kuti ukatero wafulatira Chauta. Wafulatira Chauta ndiye kuti chani? Sindiye kuti wantukwana Mulungu kapena wapanga chani, eh. Koma waponyera kunkhongo nzeru zimene Mulungu amapereka zoti iwe ugwiritse ntchito kuti upeze bwino pa moyo wako. Malo moti uyang'ane chuma chimene chili mwa iwe, uli busy kusamira pa munthu. Ndiye malo moti utukule zimene Mulungu anayika mwa iwe, mphatso zija zimene timazipeza pa 1 Akorinto 12, kuti uzitukule zimene zija zimene zili mwa iwe, aa, ungofuna ungolandira, ungofuna wina angokupasa, ungofuna wina angokunyemera, osadziwa kuti zimene ukupanga iwezo ukupha chimene chikanakhala mwa iwe. Ndiye umasanduka ngati munthu wasoka. Akuti munthu ameneyo azakhala ngati ali mdziko la mchere, dziko lowuma losakhalika. Moyo wake uzakhala moyo wowawa. Lero moyo wathu ukuwawa chifukwa choona kuti malo monena kuti titukule zimene tili nazo, zimene Mulungu anatipasa ifeyo ngati mphatso zathu, timangodikira azungu atithandize, timangodikira anzathu atiponyere, timangodikira andale atiponyere. Moyo wathu uzakhala owawa. Tizakhala ngati anthu amene tili mdziko lopanda madzi, anthu amene tili mdziko la mchere mmene akuti moyo sungatheke. Koma tidala ngati ife tiyambe kuzidalira tokha. Tisakhale ngati ujayi amene anakakwirira mphatso zake, kumene kuja ndiye kumfulatira Mulungu. Tisakhale ngati anthu amene malamulo mwa Mulungu muja sitikutha kutolamo nzeru zimene Mulungu angatipase. Deuteronomy 30 amanenatu, mukazasatira malamulo awa, dziko limene mukakhalalo lizakhala la mwana alirenji. Malamulo a Mulungu aja Konda anzako, khululukira anzako. Amene achakuti ndi malamulo kangofikira kumwamba iyayi, koma ndotithandiza kuti tithenso kupeza ngakhale zosowa zathu, tipeze chuma, tipeze bwino, titukuke pansi pano. Ukakonda anzako umakhala kuti wazikonda iwe mwini. Ndi akunena kuti munthu amene amadalira Mulungu amakhala ngati kuti mtengo umene wazalidwa m'madzi, akuti ngakhale nthawi ya zuwa sumada nkhawa, chifukwa kuzuwa kuti zili mwa ine zimene ndingathe kutulusa kuti nditukulire moyo wanga. Zili mwa ine, osati zili kwa wina wake iyayi. Aa, zili mwa ine, ineyo ndili ndikuthekera kumeneko. Ukundalira Mulungu amene anayika zinthu mwa iwe, sukunderera kuti Ambuye munayika mwa ine zopanda ntchito, bola munayika mwa aja. Aa, tikhale anthu amene tikuziwa kusamfulatira Mulungu, anthu amene tikuziwa kukhala pafupi ndi Mulungu, akuti suleka kubereka zipaso nthawi zonse za moyo wako. Timpemphe Mulungu, inu ndi ine lero tichepese kudalira, tichepese kuyang'ana mzungu, tichepese kuyang'ana andale, koma tilowe mkati mwa ife ndi kutipula zimene Mulungu anayika mwa ife zija, tiyambe kuzigwiritsa ntchito, tizakhala anthu amwayi. Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.